amiguitos, bienvenidos a Lucy Chelo, espero que se encuentren muy bien. Hoy les voy a enseñar cómo suena el violonchelo. Este se llama el caracol. El caracol funciona para sostener las clavijas. Y estas son las clavijas que también funcionan para afinar a grandes distancias entre tonos. Esto negrito de aquí se llama el diapasón o el tasto. El diapasón o el tasto funciona para que, como para sostener las cuerdas y para hacer más presión para que pueda funcionar el violonchelo y para que no toquemos acá en el diapasón, que toquemos en esta parte. Estas son las cuerdas: graves, graves y agudas. Esta es el puente. También el puente funciona para hacerle presión y para sostenerla, ¿no? Para que se vayan a ir colgando las cuerdas. Este es el tiracuerdas. Este funciona también para también como hacer más presión, aún más, para que pueda sonar bien. Y también para afinarlo a pequeñas distancias entre tonos. Estas son las Fs, funcionan para que el sonido fluya. Este es la pica o el pivot. Yo le digo la pica porque es una pica. Y este funciona para que el cello no se te vaya. Y acá, para que no se te vaya, también existe la correa. Y la silla para uno poder sentarse. Ahora les voy a enseñar las partes del arco. Este se llama la punta. ¿Por qué? Tiene forma de punta. Esto está relleno de madera. Acá uno siempre coloca los deditos, como pueden ver, en las dedos. Este es el tornillo. Este es para ajustar el arco o para cuando no lo quisiéramos ajustar. Esta es la luna, para también acá poner el meñique acá. Y este es un gordito, este es de metal para poner el dedito corto acá. Y ahora les voy a interpretar una obra. Se llama Concierto de Vivaldi en la menor o en la menor, primer movimiento.